Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Moi ça va, الحمد لله. فيديو جديدة ان شاء الله بغيت نبارطاجيها معكم. اليوم راني في le zoo de Beauval, c'est vraiment beau. قلت نبارطاجي معكم هاد la journée, voilà. دوك نوريكم ان شاء الله كاع شي درنا فيها et tout. اليوم il fait super chaud, راه الحمان بزاف. Mais رايا ça fait du bien de marcher, تكون هكذا سميشه et tout. Donc قعدوا معايا و j'espère هاد la vidéo تعجبكم. وين عد هاد le zoo من اكبر les zoos في العالم، هو classé الرابع، وكاين 30 الف نوع تاع حيوانات هنا تشوفوهم. En plus malgré يحل من 8 تاع الصباح ويبلع حتى 7 تاع الليل وما تقدروش ديروه كاع، malgré تبدوها من الصباح حتى العشية ما تقدروش تكملوه كاع، وإلا كملتوه كاع خاصكم كل بلاصة توقفوا فيها غير quelques secondes وتزيدوا تكملوا طريقكم. كيما هنايا راكم تشوفوا les canards، كانوا كاينين كاع les races وكاع الانواع، وكل بلا داير كاتبين لكم تماك كل en fait هذاك الحيوان من وين جاي والاصل تاعه. كيما هنايا les perroquets، كانوا كاينين واحد les perroquets يا البنات ما jamais ما شفتهم غير هنا في هاد le zoo، واحد les couleurs magnifiques ما شاء الله. C'est les deux. Il y a deux. Le zoo Beauval جاي قريب 3 heures de Paris، و de préférence 8 تاع الصباح تكونوا هنايا باش تدخلوا، باش هكذا تقدروا تشوفوا la plupart تاع les animaux. Et venez, il y a nos amis la girafe. والحاجة اللي تعجبني هنايا في هاد le zoo c'est que دايرين الحيوانات هكا en plein air، تحسي روحك vraiment que راكي في الطبيعة. Ils sont beaux. C'est aujourd'hui qu'on le fait. Non mais oui, je crois vraiment qu'il est à l'affût, hein, regarde. Ouais. قولي لا دير هذا. Peut-être sur... Ah ah. Allez, descends ma vie, descends. Viens Evan. Je vais pas tenir dedans. Ils ont croisé contre le mur. L'autre là-bas, il est tellement l'animal. C'est vraiment dans le document. Vous voyez s'il s'active un peu là. C'est lui pour aller endormir. Un vrai primeur. Il est magnifique, il est majestueux, hein. Mais ce qui m'énerve, c'est les plantes, tu peux pas le prendre. Moyen. شوفوا هاد les grenouilles شحال شابين، شفنا شحال من couleur، غادي نوريهم لكم. Vraiment يخلق الله ما يشاء، سبحان الله. Des couleurs magnifiques، لو كان ما كانوش يبوجو تحسبوهم كاع c'est pas vrai. عندكو هادو جايين jaune بال noir، كيما هادو تاني جايين en vert، راكو تشوفوا فيهم هنايا. وهاد la couleur تاني عجبتني بزاف en bleu. شوفوا c'est vraiment des grenouilles تاع بصح، تحسبوهم en plastique، لو كان ما كانوش يبوجو نحسبهم ماشي بصح. سبحان الله يخلق الله ما يشاء. وهنايا هاد الجهة كنا شفنا كاع الانواع تاع les singes، كانوا كاينين اشكال وانواع سبحان الله. Même كانوا جابوا تاني des races جدد، خاطر اللي فاتت كي جيت هنايا ما شفتهمش، je pense que جدد، mais تبقي حيره سبحان الله العظيم. C'est juste des singes ربي خالق منهم اشكال وانواع. Viens voir, c'est l'animal le plus mignon. Michel, viens voir l'animal le plus mignon. Regarde, ils sont trop mignons. Regarde, il est trop mignon. Qu'est-ce qu'il est trop mignon. Arrête, arrête, on est ici. On a mangé un truc. C'est un python ou pas? Non, peut-être. On va regarder, c'est un boa. Un boa, un boa. Un boa. Ah, ça c'est très dangereux. Sinon là, c'est un caméléon. Arrête de bouger. Viens ensemble. Oui, tu vois. I love it. شوفوا كان مخرج غير عينيه من الفوقه، وشوفوا من تحت شحال كبير، سبحان الله، ça fait trop peur. C'est position attaque ça. C'est position C'est vrai, والله c'est vrai. Oui, Il est là, c'est bon. Il est là. Pourquoi elle a les yeux rouges? 3D de métal. C'est quoi ça? Wesh. C'est bon? Ouais, mais c'est quoi ces petites miettes là? On dirait là, manger des biscuits. Elle est là! Des pingouins? Oui. Comme ça. Et ça tire. هاد الجهة عجبتني بزاف، la vue فيها magnifique، surtout هاد les oiseaux roses، c'est magnifique. وزيد باش نقول لكم le parc Zoo Beauval فيه 3 تاع les parcs، ما كاينش غير parc واحد، ça veut dire 3 تاع les parcs كبار. وثاني كاينين deux spectacles، دروك غادي نتفرجوا le premier spectacle، والزاوج ما تفرجناش parce que عيينا باش نبقاو نديرو les allers-retours، ما كاش عندنا الوقت، donc الزاوج ما تفرجناش. Le premier spectacle اللي هذا هو تاع les phoques، il dure 30 minutes. Alors j'aimerais commencer par vous parler d'entraînement et un geste. Comme ceci. Alors lors de cet entraînement, Vénus doit retrouver le triangle. Alors faux départ pour Nel, mais c'est pas grave. On va lui redemander. Bravo Vénus! Franchement هاد le spectacle il est magnifique، يستاهل باش تتفرجوه، وما عندهمش غير خطره في النهار يديروه، عندهم en fait plusieurs créneaux باش يديروا هاد le même spectacle. عند وين يديروه هنايا هاد البلاصة دايرين les horaires تاع le spectacle à quelle heure. Et le deuxième spectacle ما تفرجناش pour deux raisons. La première raison c'est que الوقت ضيق، et la deuxième raison c'est surtout البلاصة وين دايرين فيها le spectacle ما كايناش même pas بلاصة en fait تاع ظل. تجمعي فيها، وحنايا on est trop fragiles من السمش، ما نقدروش نجمعوا تحت السمش، نمرضوا من موراها. Donc on a évité. Et en plus, le deuxième spectacle تاع les oiseaux, c'est pas des oiseaux en fait normal, c'est des oiseaux sauvages كيما النسوره ياكلوا اللحم et tout. Donc voilà. هنايا كنا دينا ساعة باش نريحو ونفطرو، surtout كي يكونوا كاينين les enfants خاص يدو une pause لاخاطش ما يقدروش يتمشوا كاع النهار. وتاني الا بغيتو تاكلو هنايا في ال parc كاين كاع les restaurants en fait، كاع الصوالح اللي تبغوهم، soit من الماكلة اللي تكون خفيفة، les sandwichs، les boissons، les glaces، كاين تاني قهاوي. Par contre, les prix, ils sont un peu chers que برا. تقدروا تجيبوا الماكلة تاعكم من برا، soit تاكلو هنا في ال parc، soit تخرجوا hors le parc، يديروا لكم un tampon باش تقدروا تعاودوا تدخلوا، ودايرين لكم هكا des tables familiales en fait dans un parc شباب، هكا ديروا le pique-nique تاعكم tranquillement. Donc voilà. Mais même الماكلة هنايا c'est pas vraiment top top top, c'est des sandwichs en fait, des hamburgers, des frites, et cetera. Donc الا تقدروا تجيبوا من برا ماكلتكم c'est beaucoup mieux. Il dira c'est vrai. Hein? Trop mignon. Regarde, ça c'est ta quand tu vas essayer. Il dérange la grande qui dorme. Essaye de me réveiller pour me jouer à Rocket League. Mais voir, il y a lion. وهنايا كنا كملنا le parc الزاوج، دروك رانا رايحين لل parc الثالث. Donc باش ما نمشوش à pied on perd le temps، donc دينا le téléphérique اللي top، même النظرة من الفوق شابه بزاف، تشوفوا كاع le zoo من الفوق علامة. Et en plus c'est gratuit، soit تدوه من le parc الثالث باش تروحوا للزاوج، ولا تدوه من ال parc الزاوج باش تروحوا للثالث، تقدروا ديروا les allers-retours كيما تبغوا. You could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy, you could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. Baby, let's كما شفتوا النظرة شابه بزاف من فوقها في ال téléphérique. Et heureusement y a le téléphérique باش تقطعي ما بين les deux parcs، لا خاطرش تضيعي بزاف الوقت كي تتمشي à pied، و même c'est fatigant. Tu mets pas tes doigts. Hein. Les loups Paris. En 1883, une loi d'éradication. Ah, il est là, il est là. Le loup a surtout acquis sa mauvaise. Civilisation durant les guerres médiévales, où il hantait les champs de bataille pour se nourrir des cadavres. Cette modification du paysage a favorisé les populations d'oiseaux et d'insectes, entraînant une augmentation de la biodiversité jusque dans les rivières du parc. Souffrant encore par endroits de la personne. وهنايا جينا نشوفوا الباندا. هاد le panda vraiment شصرا عليه باش جابوه من la Chine، on va dire واحد 6 سنين هكا ولا 7 même je pense 6 سنين قبل الكوفيد. جابوا واحد من la Chine parce que ما كانش exister عندهم الباندا. سبحان الله دروك راه عندهم plusieurs، داروا له تلقيح ولدوه شحال من خطره حتى دروك راه عندهم بزاف، اقل je pense عندهم 4. شفتهم هنايا 4. في الاول ما كانش كاع كاين بوندا في هذا le parc، وهذاك الوقت راني عاقلة نهار اللي جيت عندهم هنايا كانوا عادة كي جابوه وكانوا فرحانين به بزاف. في BFM كانوا هضروا عليه شهرين هما يهضروا عليه، après داروا له تلقيح en fait هكاك ولد لهم 3 واحد اخرين سبحان الله. Mais c'est vraiment magnifique. دوك تشوفوا 3 من الجهة الاخرى. تفرجت un documentaire كيفاش داروا التلقيح تاع هاد le panda، c'est vraiment magnifique، je vous conseille تتفرجوه. Normalement تلقوه partout soit sur YouTube et tout. نهار اللي عرفوا الحمل تاعه باللي نجح لهم شحال فرحوا وكيفاش كانوا دايرين له متهليين فيه، de façon متهليين كاع في الحيوانات. شفت un documentaire كاع كيفاش يتعاملوا مع الحيوانات، كيفاش يداووهم et tout، c'est vraiment magnifique. راني عاقلة خطره اللي فاتت قبل كوفيد نهار اللي جيت ال bébé تاع البوندا اللي كانت عادة اللي ولداته كان عادة bébé، وكانوا دايرينه في la couveuse. دخلنا la maternité هنايا وشفناه كان عادة صغير، كانوا vraiment فرحانين به. المهم هنايا جينا واحد la petite ferme هكذا، مزرعة غير صغيرة دايرين فيها هاد الحيوانات comme les chèvres، الخرفان، الكناين et tout. Donc les enfants هكا يقدروا même يلعبوا معاهم يتوشوهم وكاع. Et regarde, regarde Sam, il y a un autre BG, il y a un autre BG ici. Il y a un BG. Ça va. Et vas-y, là-bas. وهنايا باش نشوفوا les éléphants مشينا لبلاصه وين دايرينهم en plein air، لقيناها خاوية كتبين تماك à partir de 17 تلقوا les éléphants في la maison تاعهم اللي هذه هي. والمهم هذا هو الحيوان التالي عليها وخرجنا. Vraiment نكونسييكم باش ديروه parce que vraiment ما غاديش تندموا. انايا c'était la deuxième fois هذه اللي جيته، mais malgré déjà كنت j'ai tout visité، mais on dirait c'était la première fois tellement ça fait plaisir كي تشوفي ربي سبحانه واش تخلق. المهم j'espère la vidéo تكون عجبتكم ان شاء الله. ما تنسوش تخلوا لي un like و un commentaire. هنايا كي كنت خارجه باش عليها ونروح، دخلت هاد le magasin اللي يبيعوا فيه les souvenirs، شريت هاد الكاس pour moi un souvenir de تاع le parc. شوفوا كيفاش داير، عجبني بزاف donc ديته هكا نشرب فيه القهوة بالحليب. المهم تهلاو في رواحكم، تلاقوا dans une prochaine vidéo. Je vous fais un gros bisou.